11-11, sa fer nou extra plezir kapav rezwenn zot lor sa platform la. Zordi nou tem, nou pe kontign koz lor lapriyer e le tit de zordi se Lapriyer ki amenn gerizon. Donk, efektivman, nou ena parfwa plizier tip de priyer ki nou fer mont ver Bondie. E zordi, nou ti a kontan pran letan pou koz lor lapriyer ki amenn gerizon. Donk, si zot ena bann size de priyer, bann dimoun ki zot kone ki malad an se moman, ki pe sibir bann operasion, ki fek sibir enn operasion, donk, nou pou kapav evantielman priye lor la e met sa an komanter. Mo pa tousel, mo konekte virtielman avek le paster Arnaud, li la. Donk, bonzour, paster. Sali, sali, sali. Ki manier, Steph? Kontan de Korek, korek, korek. Touzour zoli garson, Steph, hein? Ah, mo sey fer kouma twa. Donk, vwala, donk. Steph? Redir mwa? Ki bon nouvel? Ah, bon nouvel, bon nouvel, se ki nou dan lemision 11-11, se ki se merkredi, ki nou gagn lokazion pou kapav konekte avek lafami virtiel ki nou build depi kelke zane mintnan, ki fer nou plezir pou kapav koz avek zot e tou resaman, nou pe gagn de plis an plis d'interaksion, zot pe avoy komanter, zot pe partaz zot lide, bann verse biblik. Donk, bon nouvel, se ki nou ariv merkredi, ki nou la, lor platform 11-11, e ki, petet dan plan personel, mwa, se ki bann kiksoz de mo kote pe avanse, e mo pe rann gras, e mo pe trouv lame de Die azir dan ma vi, e mo Amen, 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 amen. De to kote, ki bon nouvel, hein? To fek dir mwa. De mo kote, apar ki, to kone mwa. Bon nouvel to pe gagne, mo pa. Non, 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 ena touzour de bonn nouvel sou le soley, gloire soit rendue au Seigneur. Amen. E vandredi, mo ti mal o pwin, non, dimwin, dimans, mo ti mal o pwin, lavwa inn out konpletman, e kourbatir, to kone, kan madam pe dir twa, to pa konn met lipie lor frin, e to pe nek ale dan gos, dan drwat, to konn mwa enn tigit, Steph. Wi, wi, wi. E Dieu soit loué de ski ozordi nou enn tipe pli anform. Wi, ya, ya, ya. E nou al fer enn ti, Super, super. Nou al fer enn ti jogging ansam avek Aurélie ce matin. Très tôt le matin, nou al lor montagn. E wi, se te bien. Trap lame madam inpe, se bann bon nouvel, se bann bon lokazion, parski mo ti pe mem dir dan enn kongregasion ki bann misie, madam nepli trap lame aster la, parski zot dan loto. E zot pa trap lame. Se vre, se vre, wi, wi, wi. Wi, avan, kan mo fek marye, tou lapriyer ki nou fer, Aurélie ek mwa, nou trap lame, aster la, ena bann ant. Ena, Parantez. Exakteman. Zanfan pe vinn trap nou lame, zot pa anvi trap lame mama, lot anvi trap lame papa, kan mama ek papa pe trap lame, non, kifer zot pe trap lame. To konpran mwa la, be nou pa trap lame. De se fe, bann zanfan kot zot matant ozordi, depi yer, e nou gagn lokazion pou pas enn moman ansam. E mo kontan sa moman la, mwa, mo enn tan de kalite. Sa moman la. Hein? Enn tan de kalite. Wi, quality time. E apre, to tann bann konversasion ki an tan normal, to pa ti pou tande. To konpran mwa? To tann bann kiksoz ki pa ti gagn garde pandan de zour e de zour. Mo pa anvi dir de semenn e de semenn, me bann kiksoz ki garde pandan de zour e de zour, apre li remont a la sirfas. E wi, wi, se te kanmem enn bon moman e mo beni le nom du Seigneur. Sa se bann bonn nouvel ki nou ena e nou anvi glorifie le Seigneur. Sirtou mo lasante bien, e ki mo an bonn sante osi. Bon, anfin, pa o top, o top, me sa va boukou mie, sa va boukou mie. Gloire soit rendue à Dieu. Donk, nou remersie Bondie pou le bonn nouvel e ki donn nou enn meyer sante e osi donn nou bann relasion otour de nou pou nou kapav pran swin. E souvan mo dir sa a mo bann zenn, mo dir, seki nou fer lor later pa pou servi nanye, limit, pa limit, nou pe kit tou lor later, se zafer ki nou kapav amenn dan lesiel, se bann relasion ki nou pou ena avek nou konzwin, nou konzwint, nou bann kamarad, sa bann kiksoz ki nou kapav kontign dan lesiel. Donk, li bon ki nou kapav pran swin dezami, pran swin de nou fwaye, pran swin de nou bann vwazin, pran swin dezin e dezot. E donk, san pli tarde, nou pas dan nou moman de priyer. Nou ti ankor dan nou introdiksion, lezami. Nou, zordi, nou pe koz lor lapriyer ki amenn gerizon. Nou dan Zak, Nou text de baz, nou text de promes di zour trouv dan Zak, e nou pou gagn lokazion avek le paster Arnaud dekortik sela, poz enn bann kestion, gagn bann eklersisman e osi et edifie e grandi spiritielman. A toutswit dan nou parti de priyer. Pa ezite, partaz sa video la avek enn dimoun ki bizin lapriyer, ki malad, nou kapav priye pou li e met an komanter. Nou pou pran bann komanter toutswit apre. Donk, nou randevou toutswit dan nou parti de priyer. Donk vwala lezami, donk nou ena avek nou an komanter Megan ki dir nou bonzour, ena Edley ki dir nou bonzour. Mo linpresion Edley se le sel om ki a pou le moman konekte. Donk sa fer trwa de nou, donk trwa misie avek boukou madam. Taler la, kan ti pe koz bann madam ki pa bliye, me atansion, nou an inferiorite nimerik, nou kapav gagn bann sousi avek nou lodians, ki kapav defann bann madam, donk se pou plezante inpe. Donk, il y a nou kamarad Edley dir nou bonzour, Marie-Noëlle dir bonzour Steph e paster. Donc bonjour à tous. Il y a Annick qui dit bonjour à tous. Paltou, bonjour à tous. Rose Meunier pe ekout nou depi YouTube, dir nou bonjour à tous. Il y a Dominique Sita ki pe ekout nou, dir nou bonjour à tous. Prière pour Clancy qui est malade en ce moment. Nou priye pou nou kamarad, nou frer Clancy. E zisteman, mo anvi afis nou text d'aujourd'hui, donc qui se trouve dans Jacques 5. Jacques 5, nou pe lir verse 14 an premie, nou pe dir, et ça se dit comme suit : « Quelqu'un parmi vous est-il malade ? Qu'il appelle les anciens de l'Église et que les anciens prient pour lui en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. » Nou pran la deziem parti toutswit apre, ki petet inpe pli interesan, ou mem ki konkli set promes la. Me la premie parti, dir nou, si enn dimoun ki malad, apel enn ansien legliz, e ki sa ansien legliz la priye avek li e wagn li dan delwil o nom di Segner. Donk, ena plizier kestion ki nou anvi poz paster isi, bann kestion teknik ki mo sir ki paster pou kapav reponn nou. Premierman, bann kestion ki nou poz nou, kan nou get sa text la toutswit, se kifer kan dimoun malad nou bizin apel enn ansien legliz, kifer se pa mo kapav apel Ronan, dayer Ronan avek nou a la teknik, lezami, donk, Ah, li la. Non, li la, li la, hein. Donk, ena, par exanp, kifer mo pa kapav apel enn kamarad, Ronan, mo madam, kifer mo bizin apel enn ansien, enn, e de, kifer delwil, li ena so rol a zwe dan sa lapriyer la isi, an se ki sazi di malad. Donk, paster, si ou kapav eklersi nou lor sa bann pwin la, donn nou le kontex de kifer Zak dir kan dimoun malad bizin al kot enn ansien, oubien bizin servi delwil. Nou priye, nou pas boukou letan lor size de lapriyer e nou diskit plizier fwa depi kelke zane mintnan, kelke mwa mintnan, lor kouma bizin priye, ki bann lapriyer, me nou pa'nn souvan itiliz leleman de lwil dan lapriyer ou mem enn eleman kot ena enn dimoun an partikilie ki bizin gete, e Zak pe fer nou dekouver sela zordi. Ti a kontan, paster, ou eklersi sa pwin la. Bien sûr. Yep. E nou koumans avek nou premie kestion, Steph, hein, se sa? Voilà. E Zak demann bann malad apel bann ansien legliz, e osi enn eleman dedan, ki azoute, e kifer bizin servi delwil. Les mo get bann kestion la bien, Steph, mo pran zis enn ti segonn, atansion ki mo pe Bien sûr, donk, antretan, wi, bien sûr. Antretan, nou pran enn komanter, enn dimoun ki rezwenn nou. Avek lafwa, ok? Nou ena Océana ki dir bonjour à tous. Véronique ki dir bonjour à tous. Freeman ki dir bonjour à tous. Sheila Naïe ki dir bonjour à tous. Vanessa ki dir bonjour à tous. Donc, bonjour et bienvenue à toutes ces belles personnes qui viennent nous rencontrer, viennent nous rejoindre en ce moment sur notre plateforme 1111. Nous sommes en direct et nous parlons aujourd'hui de la prière qui amène la guérison, la prière qui amène guérison. E nou pe lir dan Zak 5, le verse 14, kot pe ankouraz nou, si nou malad, al get bann ansien, ki pou servi delwil pou kapav, e pou priye o nom di Segner Zezi. Donk, se bann kestion ki nou poze, paster, kifer lansien e kifer delwil. Donk, paster, mersi. Ok. Alor, Steph, mo ti anvi tou sinpleman dir kom introdiksion, ki ena enn internot, enn fidel internot avek nou ki pa get nou an live, me get nou touzour an difere. Difere, ok. Li dir nou ke lasemenn dernier, nou ti lor mute. Mo pa kone kifer li'nn gagn sa problem la. Mo dir li, y a pas de souci, mo pou fer le neseser. Mo ti anvi rapel bann internot ki defwa, ki kan zot pe get nou lor portab, zot bizin al klik lor zot portab, unmute. Wi. Ok? E si toutfwa zot pa al klik li, defwa ena son, me si zot pa klik li, video la, li pou kontign ale, me zot pa pou tann nou. Ok? Me mo pa dir sa a la personn, parski li dir mwa ki li get nou lor YouTube, lor televizion. Mo dir, ben, si li ti pres so son, probableman le unmute ti pou et anleve. Me nou pe tou sinpleman dir ki si toutfwa ena kit problem teknik, napa ezite pou zot fer nou par. Fer nou par. E mo panse ki lodians ase serye lor la. Souvan, zot pou fer nou kone san tro fer. Exactement, exactement. Nou ti pou kone si zame dan le komanter, le son pa ti pou korek, akoz nou lodians telman kontan gagn enn bon kalite ki zot pou dir nou, "Hey, son pa ti korek." Yes. Yes, pastor. Ok. Alor, mo les ou reponn, apre nou pran bann komanter. Ok, ok, sir, sir. Alor, premie kestion isi, se kifer nou bizin apel enn ansien? Kifer nou pa kapav apel enn kamarad? Kifer nou pa kapav apel enn lot dimoun apar enn ansien? Alor, isi, mo poz noumem lakestion, kifer li pa apel enn paster? Alor, mo pa pe dir ki ena enn siperiorite ou inferiorite ant lezansien e lepaster. Isi, sa komanter la dir tou sinpleman, se bann ansien, Steph, li reprezant bann dimoun de enn kongregasion lokal. Ok. Ok? Li reprezant enn lider dan enn kongregasion lokal. Ki li pe rod fer nou konpran isi, Zak? Fode pa ki nou bliye, legliz pe koumans lanse la. Bann peti group de mezon pe koumans lanse. Pol pe etabli bann ansien, pe etabli lastriktir de legliz. Dan enn lot kontex, zot pou apel li bann evek, zot pou apel li bann, apre nou pou gagn bann legliz romenn ki pou rantre, li pou apel li bann lezot nom ki zot pou anplwaye. Ok? Li pe koz an term de variete de don. E mo panse ke Zak isi, li pe fer referans a sa bann variete de don la, e li pe dir ansien isi, se enn responsab d'enn kongregasion lokal. Alor ki enn paster, li pa enn responsab d'enn kongregasion lokal. Avan, petet isi, dan Moris, le kontex est un peu diferan, me dan sertin pei, mo pa'nn al partou, me dan pei kot mo'nn viv, o Filipin, enn paster ena 14 legliz. 14 legliz, ena 25 legliz. Me pou ki resi gagn enn paster vinn dan enn legliz, alor ki ena enn bezwin spesifik, li pou pran inpe letan. Si legliz la ou lakongregasion li dan enn landrwa retire, se pou sela ke isi li fer referans a lansiena ki est plus accessible. Nou trouv bien la, ok? Lansiena, li pli aksesib, e plis ki sa, li dir ke lansien, li osi fer prev de matirite dan sa fwa. E enn tex ki nou kapav met an paralel, mo pena enn version fransez, e mo pena enn Labib franse devan mwa, to kapav verifie li, Steph, dan Ak 11:30. Ok. Ak 11:30, oubien mem nou kapav get dan Ak 14:23. Ok? Isi, lansien fer referans a enn personn de konfians, enn personn ki est reconnu pour sa maturité en termes de foi, de croissance spirituelle, e se pou sela ki li fer referans a lansiena. Li pa pe dir, voilà, ils firent parmi eux des anciens par la main, ok. Alor, sa bann dimoun la, se ki zot ena enn krwasans, zot ena enn matirite spiritiel. Se pou sela ki li pa pou dir koumsa, apel enn vwazin, apel enn kamarad. Non, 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 non. Li dir koumsa, apel enn ansien, se kelkenn ki rekone, wi, mo trouv Annick pe ekrir sa ladan, se enn manm ki rekonet par so kominote e li rekonet antan ke lider, antan ke matir, e ki li ena enn rekonesans par rapor a so devlopman e a so linplikasion dan la krwasans de la kominote. Dayer, mwa, antan ki dirizan, parantez, antan ki paster, mo ena bann ansien ki travay avek mwa. Se pa bann dimoun ki inferyer a mwa, non, me se bann dimoun ki, dan labsans di paster, vey sur l'administration de l'église, veille sur le bien-être de la communauté. Si paster pa la, bann ansien, zot kouma enn referans. To konpran mwa? Alor, nou pa pou met ninport kisannla kouma enn referans. Mo pa pe dir ke sa bann dimoun la, zot ena enn kapasite surdoue, et cetera, et cetera. Non, non, non. Alor, isi, kan Zak pe dir ki nou fer apel a lansien, se pa dan enn lespri de superiorite, me se rekoni kom matirite. To konpran mwa? Rekoni kom matirite dan sa fwa. Li kapav matir, wi, dan so thinking, li kapav matir dan so statir fizik, me la, li pe koz matirite dan sa fwa. E sa, li tre inportan sa, Steph. Pou ki kan nou apel enn ansien, nou pa pe apel enn dimoun ki pa konn nanye, nou pa pe apel enn novis, nou pa pe apel enn dimoun ki pe pran tou bann kiksoz alalezer, non, me nou pe koz bann dimoun ki ena enn konpetans e enn matirite spiritiel. Ok. E paster, dan bann resers ki mo'nn fer avan lemision, se le mo grek itilize pou lansien, e sa rezim tre bien seki nou dir, e presbouteros. Il signifie ancien, responsable, dirigeant spirituel. Dan legliz primitiv, kan nou koz legliz primitiv, se bann premie legliz ki, apre ki Zezi finn ale, bann disip finn inisie, legliz primitiv, lezansien ti ena pou rol d'enseigner laparol, gide legliz, prendre soin du troupeau. Donk, c'était un peu le rôle de berger, un peu, hein. Donc, et encourager ceux qui traversent des moments difficiles. Ok? Donk, sa se dan legliz primitiv. E se rol ki ti ena, e dan le mem sans ki ou ti pe dir ki, alepok, dan legliz primitiv, nou bizin rapel ki bann disip touzour an mouvman. Zot ti pe al fer le rol di pionie e amenn laparol partou dan lemond antie. Donk, kan zot kit enn landrwa, zot kit li dan lame enn ansien. Li ti pa apele parski li ti, dan le komanter de sa, li pa apel bann la akoz enn pouvwar spesial ou enn pouvwar siperyer, me parski lansien ti ena enn mision spiritiel de prendre soin du troupeau. Donk, un peu pou rezime un peu seki ou dir, paster, se enn komanter ki mo'nn gagne ayer. Donk, pou rapel nou de kouma lansien, dan sa kontex la, c'était quoi le rôle e kifer Zak fer referans a lansien. E zordi osi, paster, nou ena bann ansien, mem a Moris, mo anvi rapel a nou bann oditer ki nou ena bann ansien atraver lil ki ofisie o sin de nou bann legliz. Donk, si enn zour zot bizin ena enn ansien ki vinn kot zot pou fer lapriyer pou zot, zot kapav inform nou AWR e nou pou diriz zot ver enn ansien ki kapav efektivman vinn kot zot e priye. E paster? A note, Steph. Wi, vas-y, vas-y, vas-y. Non, non, termine, termine, termine. Mo ti pou ansene ek enn lot kestion, donk, avan ki nou al dan lot kestion. À noter que la guérison ne se trouve pas dans l'ancien. Exact. C'est pas parce qu'il est ancien qu'il amène la guérison. Non, non, non. La guérison trouve dans l'efficacité de la prière. Trouve dans sa acte de foi la. To konpran mwa la? Mais est-ce que finalement, la guérison n'est pas dans l'ancien? Est-ce que l'élément d'huile ena enn rol a zwe dan lagerizon ou Nou pou vinn ladan la. E se zisteman la kestion. Donk, me avan ki nou al a la prosenn kestion, nou ena kelke komanter ki finn partisip dan lakestion. Nou ena plizier personn ki finn rezwenn zot a nou, pe dir nou, lwil, repere e Sintespri. Donk, le paster pou vinn lor la. Donk, li fer referans a lwil kom etan le Sintespri. Efektivman, se enn imaz ki souvan et itilize dan Labib e je suis sûr que le pasteur pou mansionn sela. Louisa ki dir, "Merci pour le travail formidable que vous faites. Gloire soit rendue à Dieu." Donk, nou ena osi Marie-Claire Pointe ki dir nou bonzour, Karen dir nou bonzour, Karen Philippe, nou ena Carole dir nou bonzour, lekip 11-11. Donc, il y a aussi Annick qui a commenté, paster fer referans a sela. Un ancien, c'est quelqu'un qui connaît le membre de sa communauté. Donc, voilà un peu c'est quoi le rôle de l'ancien, un peu. Et il y a Jody qui dit, "Bonjour, priez pour ma santé, je suis hospitalisée, une inflammation du pancréas, je suis en France." Nou pou priye pou twa, Jody, dans quelques instants. Ena Christelle, nou kamarad Christelle ki avek nou, bonzour. Bonzour, Christelle. Paster, priye pou ma grande sœur ki malad. E Annick ki, le dernie komanter ki dir, c'est encore d'actualité la mission des anciens, effectivement. E nou pou pas la deziem etap de la première question, avan ki nou priye, se lwil, paster, ki so rol dan sa gerizon d'enn dimoun malad, li ena pou zwe, le rol de lwil dan set gerizon. Ok, alor, Steph, nou bizin note osi. Sa text la, se enn text ki bien tricky. Tricky dan le sans ki dan so konpreansion, ki souvan bann dimoun ena enn misunderstanding, enn movez konpreansion de sa text la. Isi, nou trwaziem kestion, dir ki pa, Bondie, kan nou pran, ok. Alor, nou bizin konsidere, Steph, ki kan enn dimoun malad, ok, ki li fer apel a lansien. Nou fini explike kifer, et cetera, matirite, e li dir koumsa, nou aplik delwil. Eski sa delwil la ena enn lefe antan ke enn aksion medisinal? Eski se enn sakreman ou se tou sinpleman enn sinbolik? To konpran mwa la? E mo linpresion ki se enn pe de tou, hein. Lwil ki itilize an zeneral, se enn pe de tou. Yes, mo les ou kontigne. Alor, a note ke petet to pa konn sa zenerasion la, ou petet mem ki to'nn tann sa zenerasion la, nou toultan tann bann dimoun dir ki kan li ena latet fer mal, mas so latet ek delwil. Ah, wi, wi. Ok? E kan to gagn tro kout soley, met enn pe delwil dan to latet. Mo pa konn sa lefikasite la, mwa, mo pa tro kone. Mwa osi, mo pa tro familie avek sa. Ok? Wi, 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 wi. Me sete bann koze bann gran dimoun sa. Ok? Met delwil lor so latet, soley tro for, et cetera, et cetera. Me fode pa ki nou bliye ke delwil ti et itilize dan Lik sapit 10, verse 34, Steph, le bon Samaritain. Ok, ti et itilize pou tret bann blesir, parski lwil ena enn kapasite de rafresir. Ok? Li rafresi to ple, li pans twa, e se pou sela ke David pou repran, e le berze, li mars avek touzour enn fiol dwil, enn flakon dwil, ki fer, kan labrebi li'nn blese, li aplik delwil, li pa pou aplik betadinn, li pa pou aplik lalkol, li pa pou aplik lo de loksizene, li pa pou aplik bann, wi, medsinn ble, me li aplik delwil, parski lwil ena an limem enn kapasite de restor lablesir. To konpran mwa la? Alor, mintnan, eski kan nou pe aplik sa delwil la, eski se enn lefe de medikal? On va dir nou pe bypass enn medsinn, nou dir les nou aplik delwil pou ranplas sa medsinn la. Sa se enn lot kestion ki probableman nou koze. E tou sa la, li bien inportan, parski enn kiksoz ki bien inportan, kan nou pe aplik delwil, li dir la, dan le text, ki nou aplik delwil au nom de l'Éternel. To konpran mwa la, Steph? Mo sir sertin ki bann kamarad internot osi, zot pe swiv sa bien. Li dir koumsa ki nou pe aplik sa delwil la, voilà, il appelle les anciens et que les anciens prient pour lui en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. To konpran mwa? Alor, se pa lansien ki fer, se pa lansien ki fer le mirak, se pa lwil ki fer le mirak, me se le nom du Seigneur ki fer le mirak. Se Leternel ki aplik sela. E an asosiasion avek sela de Zak 5:15, se pa, fode pa nou mal konpran sa osi. Boukou dimoun dir li fer lonksion parski li pre pou mor. On va dir nou pe donn li enn dernie sakreman, nou pe donn li enn dernie, on va dir, nou pe, ki tou doub. Hein? Mwa, ki tou doub, kouma dir? Swa li geri, swa li... Non, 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 non. Li dir nou koumsa, si kelkenn malad, Steph, boukou dimoun, e mo komanter ki devan mwa la, Steph, ki sorti de enn explikasion de legliz advantis, li pe dir koumsa ke kan enn dimoun e malad, Steph, li pa pe koz sickness, parski le mo isi ki li itilize? Li itiliz le mo de asteneo. Asteneo ve dir to be sick. Ok? To be sick ve osi dir spiritually weak. Asteneo. Ve dir, enn dimoun li kapav dekouraze, enn dimoun li kapav santi li feb spiritielman, enn dimoun li kapav ena enn problem de sirkonstans emosionel, li kapav pe soufer d'enn depresion, li kapav pe soufer de enn illness, li kapav pe soufer d'enn problem ekonomik. Sa osi, li pe dir la, hein? Li pe dir involving economic oppression. Ve dir, asteneo, isi, li pa pe zis fer referans a enn maladi, me li pe dir a enn febles mem spiritiel. E lezami, tre inportan ki zot res konekte avek sa lemision la. E se enn text ki le paster pe donn nou boukou deleman kapav ed nou dan nou lavi de toulezour. Se pa zis enn text ki, enn promes ki nou abitie fer kom dabitid, ki fer nou dibien, me se enn text ki kapav sanz fason de vwar lesoz, sanz fason de vwar lamaladi ou mem de vwar le rol de lansien ou vwar mem de lwil. E paster, ou pe dir kiksoz par rapor a lwil, ki fer mwa konpran ki kelkepar, lwil, li se osi enn bienfe fizik, se seki nou dir, paster. Wi, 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 efektivman. Donk, sa osi fer mwa konpran ki kelkepar, sa bann ideolozi de sa bann dimoun ki dir twa koumsa, kan to malad, pa pran medikaman, priye Zezi, samem tou korek. Li vinn tonbe. Parski isi, li dir nou sa, en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. Li pe asosie enn delwil ki fer nou dibien medisinalman, me osi asosie le nom de Jésus avek. Donk, eski pena enn mesaz kelkepar pou nou bann oditer ki pe ekout nou, ki parfwa rant dan sa mit, ki krwar, non, kan mo malad, mo pa pran medikaman, mo zis priye, mwa? Eski pa... Oubien, wi. Oubien de bann lezot dimoun ki zot pe vann bann ti flakon delwil a enn sertenn pri, a enn sertenn som, osi, pansan ke atraver sa delwil la, ena lagerizon. Wi, li vinn takle sa de extent la, hein, sa dimoun ki pa krwar dan medikaman parski li ena Zezi, e sa dimoun ki servi bann eleman koumsa, delwil, e vann li, e fer enn profi lor la. Donk, ki mesaz ou ena pou nou dir a nou bann oditer la, par rapor a sa de extent, sa de lekol de panse ki... Ale. Wi, wi, mo kontan deske mo trouv mo bon kamarad de Hans, Hans ki avek nou, 70 65. Mo salie li parski li anons mwa enn tre bonn nouvel se matin. Mo fini transmet la bonn nouvel a la personn konserne. Li dir nou, Steph, anointing, mo pe lir enn ti fraz an angle, anointing in the Old Testament is often associated with consecration to God's service. Ok? Li pe tou sinpleman dir ke wenn kelkin, se sinboliz, se laksion de wenn sa, Steph. Efektivman ke lwil ena enn efe de gerizon, de soulazman dan le blesir, me isi li pe koz d'enn sinbolik ki kan nou pe aplik delwil, kan mo pe aplik delwil, mo fek fer lonksion lor enn dimoun lasemenn davan, ok? Mo fek fer lonksion sur cette personne, e mo zis aplik enn tigit delwil lor so fron, Steph. Ok? Me mo pe, dan mo lapriyer, seki mo pe dir, Segner, permet ke twa, Lespri Sin, to pe azir e to rekonsakre sa dimoun la a twa. Vedir, laplikasion de lwil, se ki nou ena enn dezir pou et konsakre o servis de Die. Amen. Vedir, delwil, li pa vinn zis koumsi dire enn parasetamol, li geri mwa e mo kontign mo lavi. To pe swiv mwa la? Lonksion delwil, se pa ki mo latet fer mal, mo poz enn tigit delwil, apre mo kontigne. Non, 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 non. Li pe dir li pa geri, li transforme. Li transforme, exakteman. Li transforme, vedir, enn dimoun ki pe rod lonksion, se enn dimoun ki pe anvi ena enn meyer lavi. Se pa ki li pe rod lonksion zis pou et geri, apre li kontign so lavi. Non, non, non. Li pe rod enn gerizon, e mwa, mo trouv bann dimoun, mo mem, mo aplik lonksion lor mwa, Steph. Dan le sans ki mo pe rod dir ki, Kan mo aplik lonksion, se ki mo pe dir, Segner, mo pe donn twa laposibilite, pran le kontrol, pran le rele, twa, e permet ki mo restorasion vinn enn servis à la gloire de ton nom. Mo koz ar twa apre. To konpran mwa, Steph? Yes. E tre siper, vreman, se enn emision kot mwa mem kan mo pe ekout lepaster, mo pe et edifie parski mo pe dekouvrir bann zafer, mo redekouvrir bann zafer, e mo sir ki zot ki pe ekout nou lemision, zot osi, zot pe et edifie par sela. E mo rapel, Steph, eskiz mwa, mo interonp twa. Non, non, ditou. Mo rapel ki mo ti ena enn ex-koleg, enn ex-koleg, se parski li a la retret mintnan, ki dan so kongregasion, ki li ti pe servi, li ti pe fer bann apel pou wenn bann dimoun dwil. Lor de so predikasion, ti ena petet bann movez konpreansion de sela, me kan to get seki li pe dir twa isi, la, laksion de wenn kelkin avek de lwil, se ki to pe rekonsakre lapersonn, lapersonn pe anvi ena enn resoumision konple e total a Die, e ki li pe anvi, o nom de Zezi, et enn kreatir diferan. Vedir li sorti de so siknes fizik, sorti de so siknes emosionel, sorti de so siknes mantal, e ena enn, koumsi dir, e se pou sela ke le text dir bien la, et le Seigneur le relèvera. Nou pou al lor la, la, nou pou al lor la, la, nou pou al lor sa laspe la. Me mersi, paster, pou set parti kot ou pe ouver nou lizie lor boukou kiksoz ki, kikfwa nou pran lalezer, kikfwa nou pa port atansion, kikfwa ki paret banal dan lepase, me isi nou pe koz enn gerizon total, enn gerizon ki pous ver leservis, e osi nou pe koz lor enn rekonsekrasion, e lamaladi ki fer referans dan se text la, se pa zis enn maladi fizik, me se enn weakness, enn febles kelkonk, ki enn febles spiritiel, ekonomik. Donk, e mo sir ki kan nou pe ekout tou sa ki ou pe dir, paster, nou tou, de pre ou de lwin, santi nou konserne par sa gerizon la, par sa maladi la, parski nou tou kelkepar, nou ena enn maladi. E lagerizon zordi, li rann posib par le nom de Jésus e par lezeleman ki nou finn koze dan se text la. Donk, nou finn gagn plizier komanter antretan. Nou ena, zisteman, ton ami Hans ki ti dir nou priye pou Nicole, ki abit dan Vilaz Morne. Ena Linda ki dir nou bonzour lafami. Ena Vanessa ki pe akiese, ki pe aprouv, acknowledge seki pe dir, parski pe dir, efektivman, ena Edley depi YouTube ki pe dir nou, le bon Samaritain s'en sert pour aider. Donk, ou ti pe koz Lik 10 taler la. Donk, efektivman, le bon Samaritain servi de lwil pou geri le blesir de celui qui est blessé. Donk, ena Marie-Louise, mersi boukou pou lexplikasion, paster. E Megan ki pe dir, Dieu a donné l'intelligence et le don aux médecins à ne pas oublier. Donk, nou pou pas dan enn moman de priyer. Nou pou demann Bondie kapav donn nou set gerizon ki nou pe bizin zordi la, o nom de Zezi. Donk, nou ena avek nou lepaster. Donk, lepaster osi amenn le rol dofis, li amenn le rol de lansien, hein. Donk, enn paster pa kapav vinn enn paster san ki li pas par sa etap la. Donk, paster Renaud osi enn ansien, donk avan ki enn paster. E nou pou demann paster kapav priye pou nou, priye pou Clancy, mo trouve pli boner ena Clancy, li dir priye pou li, ena Jyoti ki pe an Frans, ki enn inflamasion di pankrea, ki pe dir priye pou li, ena dimoun ki dir priye pou so fami. Donk, le de non ki mo pe retenir isi, se trwa non, Nicole, Clancy e Jyoti. Ena osi Frima, dir priye pou ma grande sœur. Donk, vwala enpe le demann de priyer. E zordi, tom bien ki nou priye pou sa bann dimoun la. Ena Sheila ki pe dir, pensons aux victimes des incendies monstrueux et aux forces de l'ordre. Mersi. Donk, efektivman, mo trouv bann video pase, mo pa tro kapav sitie kot sa pe pase, mo trouve ena bann insandi, parski mo pa kone si se an Frans ou an La Réunion, me mo trouv sa se matin lor rezo sosio, mo pa dokimant mwa lor la, me nou priye, dan tou le ka, nou priye pou bann dimoun ki et viktim de bann insandi. E nou osi kontign priye pou le peti Gabriel, ki ena lesemi, ki se paran demann priye pou zot. Donk, mo kone se boukou de non e boukou d'item a rekipere, a se memorize, paster, me nou les Bondie fer leres. E nou les Bondie fer leres. Donk, nou pas enn moman priyer avek le paster. Vas-y, dis-moi. Yes, pasteur. Non, non, nou priye. Yes. Donk, ale. Nou priye ansam. Ale. Papa, nou anvi remersie twa de seki to donn nou lokazion pou priye ansam avek lafami 11-11, mem si nou an virtiel, me to enn Die de pre kom enn Die de lwin. E ena boukou parmi nou, Segner, ki bizin restorasion, ki li fizik, ki li mantal, ki li emosionel, ki li plizier domenn de nou lavi ki et afekte ou inn finn et afebli. Me nou anvi, Segner, remet ant te min le kelke non ki nou inn site. Jyoti, Segner, to konn twamem so sitiasion. Impose ta bonne main et puissante main sur elle. Priye twa osi pou la personn ki Hans inn fer mansion, Nicole. To konn le bezwin de Nicole, to konn so bann defi ki li rankontre. Priye twa osi, Segner, pou notre frère Clancy ki pa pe zwir d'une parfaite santé. To konn so bann defi, to konn so bann challenge ki li fer fas. Beni son epouz, Dominique, pou kapav kontign et enn soutien ferm pou Clancy. Mo priye twa osi, Segner, pou la sœur de Marie-Lourdes, ki osi dan enn bezwin, dan latant d'enn intervention de ta part. Priye twa pou les victimes de l'incendie en France, ki koz pa mal de dega, pa mal de ravaz. Priye twa pou bann dimoun ki inplike dan laksion pou etenn sa linsandi la. Ena telman de ravaz, mem o Japon, inn finn enn tsunami, Segner. Mo priye ki twa, to kapav konsol se ker aflize e ki nanye e non nanye pa esap twa. Mo kone, nou kone, nou konsian de seki to ena enn lanplwa ditan, Segner, siper sirsarze, ki depas nou konpreansion, ki depas mem lakapasite kan nou pans a tou seki lemond pe traverse. Me nou kone ki kan nou fer twa konfians, Segner, si les oiseaux du ciel ni ne sèment ni ne moissonnent, me to pran swin de zot, e mem le nombre de cheveux de notre tête est compté, nou res rasire de seki to pou pran swin de sak non ki nou fer mansion e de sak ka ki pe bezwin to lintervansion. Mersi de seki to pe ekout nou e mersi de seki atraver la Radio d'Espérance, atraver lemision 11-11, se pa bann linformasion ki nou pe done, me se lesperans ki se trouv an Zezi Kris ki nou pe partaze. Fer nou dibien, o non de ton Fis nou pe priye twa. Amen. Amen, amen. Donk, nou ena kelke size priyer ki so rantre an mem tan. Donk, nou ena Sheila, li priye pou sa fami, nou priye pou Sharon de legliz de Barkly, nou pou priye pou lafami Jaurès, e nou pou, avan sela, nou pou terminn nou deziem parti de nou parti de priyer, avan ki nou les le paster konklir avek la trwaziem kestion. La deziem kestion, me avan mo lir la deziem kestion, nou lir la deziem parti de nou promes di zour, ki trouv dan Zan, dan Zak 5, le verse 15 set fwa si, nou finn lir 14. Donk, mo pou zis ansenn le de pou zot kapav gagn le flow. Donc, quelqu'un parmi vous est-il malade ? Qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui. Sa nou fini dekouver, nou konpran avek le paster poukwa lansien ki arive, en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. E la parti dilwil, ti siper interesan. Si zot fek zwenn nou, zot inn rat set parti la, zot pa pou sagrin si zot fer rekil enn tigit an aryer e ekout seki le paster finn explike lor la. Donk, e le text ansene avek le verse 15 ki dir, la prière de la foi, la prière de la foi sauvera le malade et le Seigneur le relèvera. Et s'il a commis des péchés, il sera pardonné. La prière de la foi. La kestion ki paret evidan dan sa deziem parti la, ki savedir la prière de la foi ? E la promes ki Zezi relev nou, me se kwa set prière de la foi ? Avan ki nou pas par enn parti de priyer, e nou priye pou bann dimoun ki finn et mansione pli to, e ki nou les le paster fer la restorasion spiritiel, se la deziem parti de nou parti de priyer. E la kestion e, ki savedir la prière de la foi ? Yes. Le kreol, li pa la prière avec la foi, se la prière de la foi, hein, se pa la prière avec la foi, me la prière de la foi. Sa, se nou trwaziem kestion, sa, Steph, non ? Sa, se nou deziem kestion. Trwaziem kestion, mo kapav afise zis pou ki bann dimoun kapav res konekte, se dan sa kontex la, ki Bondie aprann nou lor fason, dan sa tex la dimwin, ki sa aprann nou lor fason ki Bondie azir dan lavi bann malad. E la, nou pou koz plis lor laspe de le Seigneur nous relèvera, s'il a commis un péché, il sera pardonné. Donk, ki aprann nou lor Bondie. Donk, me nou pa anvi konsantre lor sa deziem parti la, lor la prière de la foi. C'est quoi la prière de la foi ? Donc, il y a Sheila qui dit : beaucoup de malades en attente de soins Continuons à nous entraider et de se soutenir dans l'intercession. Efektivman. Kontign fer sa. Donk, vwala, lezami, nou pe koz dan le promes di zour ki trouv dan Zak 5, 14 e 15. Ok, ok. E Steph, kan to priye, taler to priye pou lafami Nair, Nair, wi. Nair, Nair. Ok. Wi, wi. Priye pou zot, mo bizin, efektivman, telefonn zot okouran de lazourne pou pran enn tipe de nouvel. Ya. Antretan ki pou reponn, mo pou not bann komanter de bann dimoun ki finn demann a priye pandan ki ou ti pe priye, we. Koumsa, mo kapav pa manz. Pou Sharon osi, ki bien bizin lapriyer. E we, Sharon, se bann bon kamarad ek mwa ki mo ti gagn lokazion pou rann zot enn vizit kelke tan de sela, e se enn lot dimoun de lakongregasion de Sharon ki pe partaz sa. Ki vedir lapriyer avek lafwa, e ki sa vedir lapriyer de lafwa? Toutafe, we, we. Enn kiksoz ki bien inportan ladan, Steph, se ki nou pa realize ki nou, ansien, dirizan, lider, selwi ki fer prev de matirite, li ena enn krwasans spiritiel. Li konn Lesegner, li mars ek Lesegner, li seminn avek Lesegner. E, an dot mo, li viv enn lexperyans ki, par lagras di Segner, kouma Enok inn mars avek Die, zot inn kotway Lesegner e sa fer zot dibien, parski zot konn Lesegner. Alor, kan lindividi isi, li pe priye, enn kiksoz ki nou bizin pa bliye, ke kan Bondie pou intervenir, lapriyer de lafwa sovera le malad, li pe fer referans a enn mo isi an grek ki pou apel sozo. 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 Vedir, kan lindividi priye, se pa neseserman enn gerizon fizik ki opere imediatman, me se enn gerizon, di mo sozo, to gagn lemo sali. Se enn gerizon saliter. Ena bann dimoun ki zot pa geri toutswit ou zot pa geri zame, e se lepir ki vini, se lamor. Me, malgre ki zot inn mor, me zot inn prepar zot avan zot lamor pou lavi eternel. Vedir ki kan Zak pe exprim sa, li pou dir li inportan ki nou fer referans ke lagerizon, Leternel pou sov lemalad, pou relev lemalad, se enn gerizon eskatolozik. Vedir li ena tre a lavi eternel. Li fer referans non pa selman a enn gerizon fizik ou enn lintervansion imedia, me se enn gerizon ki ena enn porte lor ladire e enn porte sir leternite. Vedir ki kan enn dimoun li pe priye avek lafwa, e mwa, souvan mo trouv mwa dan bann sitiasion parey, Steph. Kouma mo dir, mo pe redir, mo pe repet mwa, mwa, mo pratik lonksion lor mwa enn fwa. Ok? Mo pratik lonksion lor mwa, e mo gerizon inn finn enn gerizon pa imedia, mo bizin pas par loperasion, mo bizin pas par mo konvalesans, me zordi, mo pa bliye sa, sa moman de restorasion ki Bondie inn akord mwa la. Fode pa nou osi souzestim ke kan Bondie intervenir, e lapriyer de lafwa isi amenn enn gerizon fizik, amenn enn gerizon saliter, e amenn enn kiksoz ki bien inportan, Steph, bien inportan. Amenn le pardon. Amen. Amen. E pa pli tar ki yer, paster, mo pa pou spoil nou lodians. Paster inn propoz nou semenn dernie, nou ena lokazion ankor inplimant li pou fer lapromosion de bann emision ki an se moman ena lor AWR, ena lemision Anou Koz Koze, nou ena le mardi avek nou kamarad Juliette e so bann intervenan. E yer, dan lapreparasion de lemision, nou ti prevwar pou fer enn emision lor le pardon, ki ou kone, biensir. Mo sipoze ki nou kamarad Juliette inn kontakte ou. Donk, e le dokter Jude ki ti la fer nou kone ki ti ena enn dimoun ki ti malad, e pe rod tou kalite solision pou so maladi. Enn moman done, dokter la get li, dir koumsa, Eski inn ariv ou kiksoz dan ou lavi, ou enn dimoun inn fer ou kiksoz ki ou garde? E la, lapersonn inn dir koumsa, wi, efektivman, dan mo lanfans, e la, mo pa gagn permision pou rakont tou listwar, donk mo pa pou rakont listwar lapersonn. E la, le dokter pou inform lapersonn, pou dir koumsa, me ou kone ki ou fer? Al dan le pardon avek lapersonn. Sey pardonn lapersonn, sey gagn rankont. E kan li fer sa, so maladi koumans disparet, li koumans al mie fizikman. Donk, larelasion ki ena ant le pardon e lagerizon, le bien-être spirituel osi fizik, li pa si distanse ki sa. Se enn zafer ki etrwatman lie. Nou leta spiritiel, nou leta fizik. Parfwa, nou sey krwar ki li de soz diferan, me la, dan lexperyans ki nou tande yer dan la preparasion de lemision du pardon, Anou Koz Koze, biento li pou on air. Donk, avek kom invite le paster Arnaud, biensir. Ah, le paster, Juliette pou kontakte twa, pa Li pankor, li pankor. Li pankor, li pankor. Donk, li sizer twa kom intervenan pou set emision. Me se enn zafer ki fer nou konpran ki nou bien-être spiritiel, tan bien fizik, li pa si lwin ki sa. Se enn zafer ki etrwatman lie, mem indisosiab. E la, ou pe koz de sela, e li fer mwa rapel sa. Alor, mo pe dir, Steph, ke lagerizon, le pardon, e mo rapel, kan mo ti ankor zenn, mo ti ankor bien zenn, hein, mo ti ankor bien zenn, ki laz sa? 16 an, 17 an, probableman. Mo frer ti pe prese dan enn kongregasion, e li ti pe mem dir ki ti ena enn garson ki ti malad, ki ti transporte dan Mark 5, sa mo krwar, hein, dan Mark 5, transporte par so kamarad, par so kat kamarad, e li desann, Zezi, avan mem dir li, pran to lili, leve, marse, Zezi dir li koumsa, tes péchés te sont pardonnés. E li ti fer referans ki sa garson la, mem si Bondie pa ti geri li fizikman, li ti pou kontan, li ti pou ere, parski seki li ti pe bizin, se le pardon. Se le pardon. E lapriyer de lafwa dan sa pasaz la amenn nou lor enn pwin di pardon. Rasir lapersonn ke li pardone de ses péchés, de so prop pese. Ena boukou dimoun, zot pena lasirans di pardon, malerezman. Zot ankor inpe per, eski vremem Bondie kapav pardonn enn bandi kouma mwa? Eski Bondie kapav pardonn enn droge kouma mwa? Eski Bondie kapav pardonn enn persekiter? Ena boukou dimoun, zot pa sir, zot panse ki zot pese telman gran e Bondie tro tipti pou kapav pardonn zot gro pese. Alor ke Die ena lakapasite pou pardonn nou pese, mem si li enorm, li kapav, parski li Die. Pena okenn pese ki sirprann li, pena okenn pese ki sok li. So lebra li telman gran pou akeyir ninport kisannla, pou akord nou. E se pou sela ke lagerizon vinn osi atraver set priyer de fwa, ok? E ankor enn fwa, se pa lansien, se pa lwil, me se lafwa ki geri lapersonn. Tre inportan. Nou rol la, se pa enn dimoun ki donn nou gerizon, se pa enn delwil ki donn nou gerizon, se mo lafwa dan le nom de Jésus. Exactement. Exactement. Le juste vit par la foi. Le juste n'a pas vivre par la richesse ou par la pauvreté. Non, non, il vit par la foi. Li kapav ris, li kapav pov, me so lafwa, se sa ki determinn tou. Se sa ki determinn tou. Si toutfwa ena enn dimoun dan isi, lor nou platform, pe anvi pler a Die, li posib. Zot kone kouma? Sans la foi, il est impossible de plaire à Dieu. Vedir, si nou anvi pler a Die, nou bizin fer li konfians. Donk, e si nou bann internot ki la ena lafwa, mo ti a kontan pas dan enn moman de priyer avan ki nou al lor trwaziem kestion avek le paster Arnaud. Ena Annick ki pe dir la guérison de l'âme. Se pa zis enn gerizon fizik, me se enn gerizon total, se enn gerizon ki pous nou a la restorasion. E dayer, ena li anba, si to anvi get li, lorski paster ti pe dir, mo sey met li an kelke mo, dir le sens profond de Jacques 5:15, c'est quand Jacques dit : « La prière de la foi sauvera le malade. » Il ne limite pas cela uniquement au corps, mais il parle d'une restauration complète. Dieu peut relever un corps malade, Dieu peut restaurer un cœur découragé, Dieu peut pardonner un pécheur, Dieu peut renouveler une relation avec lui. Le mot sozo montre que Dieu ne s'occupe pas seulement de notre problème, mais de toute notre personne, de nous en tout entier. Se pa enn parti de nou, me nou tout antie. Donk, nou pas dan lapriyer, paster, avan ki nou pas a la trwaziem kestion ki pou gagn lokazion dekortike dan nou refleksion spiritiel e osi gagn konklizion a sa text la, a sa premie, Zak 5, verse 15. Mo sey gagn bann size de priyer, si mo mank enn bann nom, rasir zot ki lefe mem ki zot finn ekrir le nom, se enn akt de fwa, se enn akt de priyer, ki zot pe fer konfians a Die e Bondie pran plezir a sela. Donk, nou pou priye pou bann dimoun ki finn met bann reket de priyer. Prions, les amis. Seigneur Père Éternel, j'aimerais, Seigneur, pou kapav rapros nou ver to trone de gras, pou kapav, par lafwa, reklam lagerizon dan lavi de nou bann kamarad e dan lavi de to serviter isi mem ki pe koz avek twa, Seigneur. Seigneur, alor ki nou zwenn tou le merkredi pou kapav resers twa, nou ti ava kontan ki sa relasion ki nou avek twa la, li pa depann d'enn emision ou mem d'enn personn ou mem d'enn bann eleman, me set relasion ki nou ena avek twa la kapav depann selman de nou lafwa dan le nom du Seigneur Jésus-Christ ki mor pou sa la, revien tre biento, ki finn pey tou pou nou, Seigneur. Mo ti kontan plas devan twa kelke fami, lafami Nair ki finn demann priye pou zot. To konn tomem zot sitiasion. Nou ena osi lafami de Félicité, lafami Jaurès, lafami de Natacha, ki to kapav, Seigneur, azir dan set fami e so bann zanfan ki dan enn expresion de soumision, finn desid pou met an komanter lefe ki zot pe bizin lapriyer, Seigneur. Se enn sign dimilite ki zot konsian ki se selman twa kapav donn zot lagerizon, Seigneur. Priye twa osi pou Sharon, priye twa osi pou Mary ki pe bizin enn gerizon total. Priye twa osi pou Marlene e se zanfan. Seigneur, ki to kapav beni zot, beni sak personn ki finn et prezan dan laplatform e ki pe bizin enn gerizon de kelkonk fason, ki zot bann febles ki li kapav dan le relasionel, dan le finans, dan le travay, to kapav, Seigneur, intervenir e donn zot enn restorasion total. Sa gras la, mo demann an nom de Jésus. Amen. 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 Donk, vwala, lezami, nou pas mintnan dan nou parti de refleksion spiritiel, kot le paster pou abord lakestion 3, ki dir nou, ki sa text la aprann nou lor fason ki Bondie azir kan nou malad. Pran depi verse 15, verse 14 pou al verse 15, ki sa montre nou lor fason ki Bondie azir e fason ki Bondie kontan so bann zanfan. Mo les le floor a Paster Arnaud pou kapav konklir nou lemision 11-11 de zordi, ki ti enn emision formidab, enn emision ki anrisisan. Mo ankouraz zot, partaz sa avek enn dimoun ki pe bizin tann sa bann parol la e ki pe bizin konn davantaz lor Die, lor so dezir pou kapav sov nou e kapav geri nou. Donk, a toutswit dan nou parti de refleksion spiritiel. E Steph, avan Tre bien, Steph, mo ti pe tou sinpleman dir twa, avan ki to ale, avoy mwa emoji ki nou pou mete pou lapel. Ale, ale, mo avoy li an prive, mo avoy li an prive. Bon, nek avoy mwa li lor mo WhatsApp oubien lor private chat, nou pou fer le neseser pou le moman de lapel. Steph, mersi osi de seki to travay, par la gras du Seigneur, tou sa bann kestion ki bien relevant, non pa selman pou nou ki pe partaz sela, me pou tou se e sel ki konekte avek nou. Mersi osi a Ronan ki avek nou, ki pe okip laparti teknik, son, video, kamera, et cetera. Mo bien kontan de seki lasemenn dernier, mo'nn fer so konesans e mo priye ki Bondie kontign beni li dan tou seki li anvi antreprann. Nou gagn pa mal de bann dimoun ki de pasaz a AWR e ki zordi avek bann konpetans pe servi ayer, e mo kontign priye pou ki Bondie kontign beni zot e ki Bondie kontign ed zot. Ki sa text la aprann nou lor fason Bondie azir kan nou malad? Enn kiksoz ki fode pa ki nou bliye isi, e mo pe repet mwa probableman, e zot eskiz mwa si ena enn repetision, lamaladi, ankor enn fwa, mo pe dir li, se pa lamaladi fizik selman. Ok? E astheneo ve tou sinpleman dir osi maladi fizik, me li pe osi fer referans a enn febles spiritiel. Li fer referans a enn mank de vitalite. Li fer referans a enn mank de fors e denerzi e de determinasion pou kontinie. E kan Bondie intervenir, to be sick and to be healed, kan lapersonn e malad e li et geri, ena enn restorasion ki pase. Ki sa text la aprann mwa, aprann nou, aprann zot, lor kapasite Bondie ki tro souvan defwa ena enn etrwa lien ant, mo dir li an angle, ant sickness and sin, ant lamaladi e lepese, sickness and sin. Souvan mo malad parski mo pese, ou parski mo pratik lepese e mo res souvan, malerezman, dan bann sitiasion de maladi intansifie. Mo pa kone, mo pa la, mo pa lexper pou dir se sa pese la ki amenn sa maladi la, sa pese la amenn sa maladi la, sa maladi la se parski inn finn ena sa pese la. Non, mo pa lexper ladan. Me mo konsian e kone de seki, baze lor mo prop lexperyans, ki ena bann sertenn kiksoz ki mwa, antan ki individi, mo bizin delese konpletman, parski si mo pa ti deles sa bann zafer la, sa ti pou amenn bann destriksion fatal e ireparab dan mo lavi. Sela ve pa dir ki mo an bonn sante a 100 %, ena bann kiksoz ki efektivman kapav la dan mo lekor ki mo pa kone, zot kone ki mo pe dir, ok? E ena bann sitiasion ki nou pa priye pou sa, me li la, enn dimoun kapav an bonn sante, li fer fizik, li manz bien, li vezetarien, oubien li manz ke de legim e li manz tre rarman de laser, me ariv enn moman, nou tann dir ki lapersonn inn tom malad. Me fode pa ki nou bliye ke Zak isi, li pe rod fer nou konpran ke la guérison se trouve dans la personne de Dieu. La guérison se trouve dans la personne de Jésus. E mo anvi rapel nou tou isi prezan ke mem si Bondie pa geri nou fizikman, me Bondie restor nou spiritielman, se deza enn plis pou notre croissance. Se deza enn plis pou ki nou kapav kontign al delavan, pou ki nou kapav kontign avanse dan notre vie de tous les jours. E fode pa osi ki nou bliye ki ena enn koneksion etrwat, ok, enn koneksion etrwat dan tou seki efektivman nou viv dan lepase e dan seki lamanier donk ki nou anvi amelior oubien nou anvi progrese dan nou spiritialite. Mo pa kone zot ki pe ekout nou regilierman toule merkredi a 11h11, zot pe pran bann desizion ki pe pous zot pou enn raprosman avek Die. Li inportan sa, mezami, hein? Li inportan. Li inportan ki nou pa zis ekoute, me nou demann Lesegner ed nou pou ki nou kapav pratike. Mo aprann boukou, mo aprann boukou ek dimoun, mwa. Mo aprann boukou, franchement vous dire, mo aprann boukou. E toulezour mo aprann. Toulezour, toulezour mo anvi kontign grandi dan mo aprantisaz, dan mo konesans. E zot kone, mo osi aprann des erreurs des autres. E kan mo lir bann liv, mo dir, "Segner, ed mwa pou mo kapav progrese, avanse." E kan nou pe ekout laparol di Segner, se pa ma parol, se laparol di Segner. Kan nou pe ekout sa, eski nou pe anvi ena nou osi enn restorasion? Eski nou osi nou anvi ena enn transformasion? Enn dimoun pou dir, "We are not supposed to be informed, but transformed." Nou pa neseserman bizin zis linformasion ou et informe, me seki nou bizin, nou bizin et transforme. E se la ki mo anvi ke lafami de 11-11 pa zis vinn enn fami ki pe et informe, me se enn fami ki pe et restore, enn fami ki pe et transforme, enn fami ki zot lazourne dier bien diferan e meyer de seki zot lazourne li ete zordi. Konportman dier inn finn et ameliore pou enn meyer konportman pou azordi. Parski larestorasion, li pran letan sa. Larestorasion, se enn prosesis sa. Larestorasion, Ki Bondie ansegn mwa? Bondie ansegn mwa ki li dispoze pou li restor mwa. Me larestorasion, li pran letan. Larestorasion, li pran lenerzi, li pran enn disiplinn. Larestorasion, li pran tou seki inportan pou ki nou kapav fer enn peti pa, enn peti pa, me enn pa sir. E mo ti ena enn dimoun ki ti pe vinn lakaz regilierman tou le lindi, mo bizin repran kontak avek li. E li ti abitie dir mwa, "The step, it's not depending on the size, but the intention of stepping forward." Se pa lagrander de pa ki fer ladiferans, me avek le dezir ki nou anvi fer enn pa. Nou anvi fer enn pa. Se pa enn gran pa, me enn pa. Ki li peti pa, me enn pa. E la, imazinn zot fer enn gran pa, apre zot stagne. Non, se fer enn pa alafwa e et rasire de seki sak zour nou pe fer enn pa ver lavan. Eski azordi, zot ek mwa, nou ena se dezir d'et restore, de dir, "Seigneur, prends ma main, prends ma vie, prends mo maladi, prends mo sickness, prends mo febles, prends mo weakness. Pran seki mo ena ki mo pa pe kapav zere e les le Seigneur pran le kontrol. Pran mo soufrans, pran mo mank de fwa, pran mo bann sirkonstans ki mo pa kapav zere, pran mo lopresion, pran tou, Seigneur." E nou pe donn tou e nou pe dir, "Seigneur, donn mwa." E nou, emoji, azordi, se sa. Nou pe donn le de me, nou pe dir, "Seigneur, mo pe donn twa e anmemtan mo pe resevwar de twa. Mo pa anvi ki mo zis pran de twa ek mo lame ranpli, non. Mo pe donn twa e kan mo lame vid, mo pe anvi resevwar de twa le benediksion ki to ena an rezerv." Alor ki nou pe priye an set instan, mo pa kone si zot swe, si zot dezir, Marie-Noëlle Lafrange, e Oyana, Mary, Annick, Yaka, mo pe bien dir la? Ok? Yaga, e tou bann lezot dimoun ki la, Daniel, ki tou bann dimoun ki la, Marilyn, nou pe anvi dir, "Seigneur, vwala, mersi. Pran. Pran mo lapenn, me donn mwa to restorasion. Pran mo difikilte, donn mwa seki mwa mo pena. Pran mo sousi e donn mwa to lazwa. Pran mo lopresion, me donn mwa to zoug. Pran, wi, pran, pran. Li lour pou mwa, Seigneur. Pran mo lasante frazil, me donn mwa lasante solid." Alor ki nou pe priye ansam azordi, mo trouv bann dimoun pe afis zot swe. Angélique Lafer, bienvenue à vous. E zot kone, nou pa pres zis pou enn kategori de personn isi, hein. Isi, nou pres pou tou kiltir, pou tou krwayans, pe inport de ki manier ki ou priye, pe inport de ki batiman ki ou frekante. Seki, kouma mo pa kontan sit bann kiksoz, mo pa kontan sit bann kiksoz. Pe inport ki landrwa kot ou ale, ki ou al dan lenor, ki ou al dan lesid, ki ou dan les, ki ou dan lwes, nou, nou priye, nou partaz nou parol desperans a tou dimoun. AWR, se san frontier, se san limit. Li rant la kot personn pa kapav rantre. Li rant anba enn pie koko, li rant lor enn teras, li rant dan enn loto, li rant dan enn magazin, li rant dan enn biro, li rant dan baro, li rant partou, AWR. Li pena limit, li pena frontier, li. AWR, se partaz laparol desperans a bann dimoun ki pe bizin konsolid zot lafwa ver lapatri seles. Alor ki nou pe priye, nou pe dir, "Seigneur, restor mwa, pran mo fardo, pran mo maladi e permet mwa avanse, permet mwa avanse pasiaman ki mo kapav efektivman reisi." Papa, mersi pou sa moman de partaz la, mersi pou sa moman beni la, mersi de seki to donn nou laposibilite, lekip AWR, pou dekortik to parol, e mersi pou sazes e lintelizans ki to donn nou pou nou kapav fer aski to parol vinn sinp pou to bann zanfan, dan enn konpreansion kler, e mo priye ki twa, Espri Sin, to kapav eklersi, rann li ankor pli sinp pou to bann zanfan ki pe ekout li e ki nou pa al tom dan piez ki nou bizin depans kas pou gagn lonksion, nou bizin et enn spesial. Non, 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 non. Me ki nou kapav les twa pran le kontrol de nou lavi e ki nou tou ki isi prezan, nou soumet twa nou bann fardo e nou pran de twa larestorasion. Larestorasion fizik, larestorasion emosionel, larestorasion mantal e pardesi tou, larestorasion spiritiel. Pardonn nou si nou'nn pese, relev nou, Segner, e ki nou kapav konsakre nou lavi davantaz pou to servis e pou to laglwar. Au nom et dans le mérite de Jésus, nou pe priye twa. Amen.